Audio Jungle. Audio Jungle. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعده، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Imandar mumin báiyain, onoráre kissú hotá hoitó mone hoór. Gurubbator mazé beggún hotá kilip hona fúni no fari. Kissú hotá solor dinor mazé kissú discussion goittó mone hoór. Kiyólla kissú ham mazé faida óde hotá asé, ar hodún faida no óde hotá asé. Allaye faida óde ham híyanor mazé taid dibolla hoiyé, faida no óde ham, dinor hélaf ham asé dinor mazé stán no dibolla hoiyé. Te onorá Amerikar mazé manúic uggúa mari félaiyé, toi híba buk manúic, añdá manúic, héng hoóra. Toi híba buk manúic, añdá manúic, híba héçe giyé kiyá? Híba héçe logiyé kiyá? Hítara zettór mazé logiyé, tuáñra tohón Amerika zai no faittá. Tará mari félileyó, tarár kan manibó buli hoiyóre giyó dé no né. Mari félileyó tuáñrattú no mata foribó. Toi ki nam hoó, bálai goilleyó tuáñrattú no mata foribó. Héçe bálai húntu faiba? Allar hókumor ulta ekkán dec, kaferor dec, yián tuáñrar dec né? Bálair hókum, buraittú ruka. Islamor mazé héng hoiyé dé. Te tuáñra buraittú zodi ruki no faró dé óile, kanun, kanun asé dé íba, íba tuáñrar kanun né? Sai hoó sai. Íba hítarar kanun no né? Te tuñí híyan no maniyóre, tuñí híyan maniyóre giyó dé no né? Tuáñrare zora félileyó mati no faribá, ende mari félileyó honó félileyó mati no faribá, gulami goráileyó mati no faribá. Kiyá híyan no dé, híyan tuáñr dec. Allaye bák bák gorí diyé dé no né? Kissú Islami dec asé, házun kaferor dec asé. Kaferor dec giyó kiyá tuáñra? Sobse foila híyan báfa foribó. Te híyanor mazé onorá matiyóre, tuáñra kanun maniyóre giyó dé diya. Aññí ziín kanun hoói, kanun baindí, híin maniyóre tuáñra eçé ai faribá buli óre wada gorí giyó dé. Tuáñrattú kafer ói zai foille kafer ói zai foribó, zinda kanun tará baindí, híyan loiyóre tuáñra giyó dé eçé. Te híinor mazé mari félile kiyólla matitá? Matonnan híyan golot no né? Ehón te dur. Muúntu ar 2, 4, 5 bosór bútore onorá héçe Amerika giyó dé híin beggún rasta fiça ówa foribó. Rasta fiça. Yá tuáñra duniyair kanun loi giyó dé tolla. Ítara kanun baindí dé híba tuáñrar kanun no, Islami kanun no. Yá ma tuñí musolman ódde óile eçé táni faribá. Ke tuáñr zerfua uggúa zodi zena gorédde tuñí mana gorí no faribá buli hoór. Tuáñr beçi ar zon loiyóre hóraf gorédde tuñí mati no faribá buli hoór. Te tuñí héçe keéngorí giya goríba? Zodi fitna, héçe zodi fitna goródde óile, hoijja bazódde óile, tuáñttú neeli zai foribó. Ar góror mazé zodi fitna goijjó dé óile, gór híyan diyóre, ó rastar matá ói foribó. Ín kanun asé dé no né? Te héçe tuáñra mari félile kiyólla matitá, eé? Bálai goille kiyólla, burai goille kiyólla matitá héçe? Tuáñra híin manibá buli hoi giyó dé no né héçe? Te hétolla, ó báiyain, ín hodún bekari discussion. Bekari discussion gorí honó faida nai. Te hétolla hoóidde, Onorá héndilla discussion no goijjó. Honó faida nai de koumolla. Koumolla faida asé de discussion goró. Héndilla Bangladecót añárar koum aiccé. E añárar koumunore añára thík goríbolla kucíc gorí na. Rifujir mazé goru muc boni zargói de, koum hínore thík goríbolla kucíc gorí. Hínore goru muc banai féle de, hínore hótom goríbolla kucíc gorí. Inde Allaye sáf goríbolla tuáñra añáráre aijja emtahanor mazé félai di, hácoror math banai diyé de. Bura manúicor duara tuáñrar uore azab aiccé de, bura manúicor duara tuáñrar uore kanun baindé de, tuáñrare Allaye hoiyé de, tuñí zodi añár hókum nobir torikare no solot de óile, tuáñrar uore zalem bacá musolot, zalem bacá musolot goijjé de. Te rifujir mazé tuáñrare aijjó goru muc banaiyóre ijjé. Aró goru muc bana fán iri baade goru muc sala fán salat de. Inor uore onoráttu discussion goron saá de. Oinno oinno zagar no. Te hétolla onorá añáráttun, añárar koumore añáráttu thík goríbolla kucíc gorá foribó. Héndilla Bangladecót, Bangladecót mazé fitina soler. Fitina zetir din foijjonto Hasina biziba niki, aziba fáñci no de, etir din foijjonto Bangladecór mazé fitina hótom no óibo. Héndilla Rohingya koumor de asé lidaror namor mazé Daktor Inissa, ki nam hoó, Nurul Selim, ítara duní zonore zetir din hótom gorí no faro, tuáñra fáñci di no faro, etir din foijjonto Rohingya koumor fitina hótom no óibo. Ín báfa foribó onoráttu. Hétolla bura manúic, koumor hélaf, dinor hélaf gorédde manúic, zeçé fai hótom gorí félo. Hótom goríbolla kucíc goró. Tóile cánti faiba de. Ar no cánti no faiba. Te hétolla tuáñra bálair hókum buraittú zodi no rukó de óile, Allar hókum no mano de óile, tuáñraró azab aiyér de, inor mazé añára perecani ói no fariyum. Finda azab tuñí anódde. Bangladecór mazé fathi banóddiya, ARSO falana fathi, dosana fathi, etuwa fathi. Ín tuáñra kiyólla goródde ín? Besa kina goríbolla, háibolla, loibolla. Yián goródde. Tuáñrattú eçé Bangladecót kiyólla fathi gorá forer? Tuáñra zodi fathi táita, fathi ar hodún Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat Bormar mazé banana foitto. 2012 mazé, 2012 mazé genocide goijjé de, hé thaimor mazé tuáñra fathi hoçé gila? Ehón fathi maródde. Eé? Tuáñra hé thaimor mazé tákita, añára ARSA uiththé de yiánor mazé ek kosuri ditam. Fathi uggúa táki tuáñra híbar fúañti zut diyére ham goró, na noóile tuáñra kiyólla fathi uiththé héen hoiyére añára matitam. Tuáñra beggún hótom ói zai baade, tuáñrare genocide gorí baade IDP camp goladde beggún ek gór banai, ek arailma goladde hé thaimor mazé na fathi ibá uiththé de, Arkan Rohingya Salvation Army. Toi iya, iya uçíyoró, alhamdulillah, koum hoóde ibá koum boinné de. Allar hókum mutabe, Allaye ziyán hoiyé yían loi hoóidde. Ziyán Allar hókum manibó, híbare hoóde koum. Allar hókum no mane de híbare hoóde háiwan. Te aijja híinore dhikka gorí aró, tuáñra hodún fathi, añára hodún fathi buli Bangladecór mazé koumore zulum gorór, koumore dhahati gorór. Toi onoráre añára bála hoitam né? Eé? Tuáñrar duara, tabber duara, dalalor duara, añárattú aijja dec sára, koumiyot sára ówa foijjé. Mog Borme añáráre zulum gorí no faittó. Kiyólla tarár dórmo loi tará. Tarár din loi tará. Añárar din loi añára. Tuáñra hodún tabbe goli oró, dalal gorí, tuáñra añárar loi oró, tuáñra añáráre zulum goráiyo de, Bormar hókumor tar. Hétolla hoiddé, iín añárattún Kuran adde hádis mutafek zaré zendilla sáza diya forer, héndilla sáza zodi añára mokoror gorí óre dini félidde óile, nodidde óile, dinottú dine manúic hárafir mazé buzí, bálai no, bálai ruzu no óibo. Étolla onorá Kuran adde hádis mutafek koum fitna koum iínoré zodi sáza di no faródde óile, tuáñra endilla hóña lagai gai táiba diya. Zendilla Irane de asé, saruk diyóre de asé, Israilor uore foóñsa diyé de no dehó, saruk bañdiyóre, héndilla zodi dódde óile, tóile hín bondó ói zaibói de. Iín gorár hone, gorár hone, iín amma báfa foribó to. Añárar moksód ki? Añárar decór rait ola bono, hók ola bono. Añárar moksód yián no né. Eçé fathi mari mari óre de asé koumoré zulum gorón, iín hontú aiccé? Eçé honó fathi nái. Honíkka fathi goródde nam óile sár muttún, onorá sáza bicí bicí aibó. Tóile onorá zetíddin koum besi besi háiyo, tuáñra tarík loiyóre tuáñra fathi boinní, etíddin foijjonto tuáñrattú ziyól háça foribó. Eçé honó fathi nái. Átiyar loiyó de óileyo Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé zoma dogói. Átiyar iín. Dhahañti no goríbar. Dhahañti goijjó de óile, fathir nam dóijjó de óile, taré furai félo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.